Selamat sore Mas Bro. Inilah yang terbaru kayak petualang. Warna hitam modifikasi merah putih. Nah, inilah yang perdana yang dibikin oleh kayak petualang. Ini layangnya 3 meter, lebih kurang 3 meter. 3 meter pas. Nah, pinggirnya kita kasih motif catur untuk motifnya. Nah, umbul-umbul ala kadarnya aja. Tulisan kayak petualang, ini saya yang bikin sendiri ini teman-teman. Ekor kita kasih sedikit motif catur. Inilah layangnya udah dites kemarin nih teman-teman. Udah tes naik ya. Waktu tes naik itu anginnya lagi nanggung. Jadi bagian sayapnya ada yang patah. Wah, ini dia. Jadi ini udah disinsin nih teman-teman. Bagian sayapnya patah sedikit kemarin. Dengung saya sendiri yang bikin tulang dengung. Ini tulang dengung ini. Lumayan kreasi sendiri ini teman-teman. Kalau kemarin kan kita cuman ini aja, nonton, bikin video. Nah, sekarang kita coba bikin layangan dengung khas Pariaman. Saya bikin sendiri. Oke. Teman-teman, hari ini kita tes lagi. Ini udah lengkap nih teman-teman. Layang kayak petualang. Kalau kemarin masih hitam polos sama merah polos. Belum ada kasih merek kayak petualangnya. Oke, sekarang udah ada. Mudah-mudahan hari ini angin bagus teman-teman. Kita tes layang-layangnya. Kita udah ada teman sekarang nih. Udah datang nih. Ini Mas Petruk bikin layang baru juga. Tapi kok mereknya G3G Mas? Kok punya Pak Wi? Oh, gabung? Gabung. Wah. Di mana? G3 tadi malam. Oh. Kasih. Layangnya dikasih apa-apanya? Tarik. Wah, ini gabung sama G3G ini layangnya nih. Layang terbaru Mas Petruk nih, kuning hitam. Wah mantap nih. Nah, itu Mas Petruk, itulah yang baru Mister Arif. Awiluddin. Nah, itulah yang layang anak Pak Wi nih. Pak Wi ini hobi juga nih layangnya, layang besar juga nih. Oke, kita lanjut dulu ya. Udah mengudara guys, layang kayak petualang, sukses terbangnya. Angin pun bagus sekarang guys. Wah payah nengoknya guys.
Lajari apa lah na, hanya lah yang petualang ah, gaya petualang dah pandai ni lah yang lo, na talu deh meloro, eh membuai pandai yo, mana yang dah pandai, ah, call gua jauh gua, mau meninggal, angin mana guang lo su. Angin menangguang lo.